Mog bagir Thumi Nainga Bangladecór mazé góille, Bangladecót góille. Íte doóniyo zai no fare, fugíyo zai no fare, murár lainiyo Bangladec góli no fare. Íte góille dé hálor laine, doijjar laine góille Bangladecót. Hotá buijjó né? Fottí giyan mazé hoói do. Toi one hontú fúinno, en hoiyóre sual gorí nuaiccó. Kiyólla nuaibá dé? Mesal dóro, aññí Mog bagi, aññí Mog bagi. Hotá buijjó né? Aññí hoiyí diya. Hotá buijjó né? Íte Bangladecóttu, íte Bangladecót hálor laine Bangladecót góille goi. Beggúlla gorí do. Bangladecór báindoré hoói do. Mog bagi Thumi Nainga Bangladecór bútore asé en hoói do, thokkór gorí. Thokkór gorí hoói do. Hotá buijjó né? Kiyólla eçé añárar fuain hodún Mog bagir bútore bolazuri, bolazuri góla félai dé fuain hodún nái. Ki eçé munafek ókkol asé toó, etolla kúli hoói no fari dua. Hotá buijjó né? Toi íte hontú giyé dé, hontú no za dé hóbor yián failam. Ótolla Bangladecór mazé zeéngorí fare éngorí hoói do, beggúne kiliyar gorí do. Thumi Naingare, eé, ki gorí fél do, horot di félibolla. Thokkór gorí hoói do. Kiyólla? Íte doóne zai no fare, ARSA ókkole imbúcor mazé aiccíl. Íte aiccé dé hoói fari. Fukkulor hári zai no fare, ARSAr fuain imbúcot aiccíl, félaibolla. Hórin félaibolla yá. Baade murár laine imbúcot aiccíl. Uttoror Bangladec góle dé íba dhebal di félail. Íte sarímikká zai no fari, íte hontú laimmé, hálor laine lami, íte Bangladec góille. Íte doónmikká no za, kiyá doónmikká militari mare dua, hotá buijjó né? Yékkan, doónmikká zaibolla rasta no fa, eçé imbúcot aiccíl, ARSAr fuain. Buijjó né? Etolla íte Bangladecór mazé góille doijjar laine. Buijjó né? Onoráre icára ittá hoilám dé, kiyólla azar óilo Ruáingar fuain, ítarattú mojburan eçé táka foijjé. Hotá buijjó né? Hotá hoiyí dé dura, báñgi suri no hoiyó. Hoibá dé ki Thumi Nainga Bangladecór bútore. Hotá en hoibá, azar óilo Ruáingar fuain. Gólle dé ínoré dé mojburan gólaiyé dé. Tuáñr fua, añár fua, añár báifut, añár báina. Aá, buijjó né? Toi ínorttú bolazuri gólaiyé dé, ítarattú kúci gorí honó góille dé noó. Ítara ki hoó? Onorá añára sokól no dehó né, siyára no dehó né? Hotá dhairek en hoó dé. Hotá buijjó né? Toi ki hoibá? Hoó dé foranor lalóc beggúnottú asé. Hoó dé onorá aile onorá yó góliba. Eé, foranor lalóc gorí, goríba dé ótolla íba. Dhairek en hoó dé. Toi ar ki hoibá? Buijjó né? Ótolla hoói dé hondilla bála hóbor failam. Mog bagir boro Thumi Nainga Bangladecót góille dé. Hotá buijjó né? Bangladecór báiyaindóre hoói do, Bangladecór zonogone hóbor faban, Bangladecór hókumote hóbor faban. Ítar uáin gorí félto hoó. Arekkán, zero fuainor mazé RSO ókkole 200-250 manúic loi zaiyóre thirin dedde éçe. Fózor ottót mazé Mog bagi góille. Buijjó né? RSO re maribálla yíanot. Góille dé éçe báñga súra hátiyar sairgúa accíl bóle. Toi dáiyoré baade beggún kemot dái aiccúa. Dái aiccárar baade toi Bangladece yó hóbor faiyé, baade añárar ARSA yó hóbor faiyé. Kintu Bangladece zehón maijjé, ukke zat diyaré ar ARSAr fuainde mari ekkuar hótom gorí felaiyé en hoódde dhairek. Ekkuar bicá felaiyé en hoódde, onorá talac gorí soó. Onorá talac gorí soó, hóbor yían onorá talac gorí soó. Hotá buijjó né? Eçé zedún accíl, RSO ókkole fuain dóri tóri loi zail de 250. Fuain kemot kessú daiccé, ar kessú Bangladecót foran zan basaiyé. Hotá buijjó né? Toi ziín dáiye, dái hótom ói dáiye ebbere. Buijjó né? Toi Mog bagire ekkuare Bangladecór untú fuain zehón, RSO fuain zehón ikká zaf diye, Bangladecór armi ókkole hoói faijje, fulic ókkole hoói faijje, hoói fari zehón maijje, untú ARSA ye hóbor faiyé. Mari ekkuar ARSA ye ekkuar mari finic gorí felaiyé en hoódde dhairek. Zedún aiccé edún ekkuar hótom gorí felaiyé en hoódde. E talac gorí soó, zonfoti talac gorí soó. Etukkún. Tóile yiántun Saudi Arabottu murubbi uggúa hotá hodún tuillé, Bangladecór mazé Thumi Nainga góille héen hoiyére. Tóile híyanor mazé asé kessú hotá neille, kiyólla héen hoilé, híyan noóibo de no, híyan óibo. Yián noóibo de no óibo. Murubbi sáfe ziyán hoiyé híyan sóiyi óibo de yían dahá zadde kiyólla. ARSA tonzim hoó de híba loi, Mog bagi loi, bicíttu bicí adá gónta, 1 gónta lorai goré de ARSA, Mog bagi dágoi. Tóile yiántun wara wori zettót 16 tarík lóti 30 tarík fán uggúa soillé, ammotto 1 tarík, 2 tarík lóti aijjó foijjonto soler, tóile ARSA tonzimor fuainde Thuaimar Naingar hóbor faiyé, tóile hítare maribólla surot goijjé de thaimor mazé Mog bagi moille moredde, Thuaimar Naingaré basai loiyé de yían dahá zar. Kiyólla héen hoilé, beggún Mondur hoó de uttore, Mondur hoó de uttore, beggún lorai ódde Mondur uttore kiyólla engori lorai ór. Yiánor mazé añárattú báfi fara foribó. Tóile hé hísabe Thuaimar Naing zeçé accíl héçe ARSA lla bóli lari no fare. Tóile hítara zentún añçe héntu zasé ARSA tonzimor fuain embuc loi accíl de óibo. Tóile laásottú zai hári no fariyaré Bangladecór héçe agottú no nizai, samman nizai, but nizai, héndilla goríyaré ainné de yiáno sóiyi óibo. Tóile hé hísabe ARSA tonzim hoó de híbare Moge ya zeddúr maramari goijjé, yar age héddur no goré. Tóile ARSA tonzim de maribólla na boitáikke de Mog ailé maribó. Tóile yala engori Mog aiyér marer kiyólla Thuaimar Naingoré nelai féla foredde. Hítare nelai zetukkún no fare, etukkún ARSA tonzim óiye eri no dibo, Mog bagiyo eri no dibo. Tóile ehónor thaimor mazé Thuaimar Naing zettót Bangladec góilloi bóli hoór, tóile Mog bagi zar boitta te ficcá zaiboi de yían sóke dahá zar yá. Tóile hé ítalla hoitó somodde hás gorí murubbi sáb, ziyán hoiyé, yían sóiyi óibo, yían dile lo. Kiyólla, héndilla añára ARSA tonzimoto dui ebbar óil ekkada mamela. Tóile héçe yó héndilla óil wa. Tóile felaini híba loi, ibá loi sailé, ibá yó héndilla óiye de yían sóke dahá za. Hétolla hoitó somodde Bangladecór mazé zetará niki awaz diyaré hotá rosai faro, itará zodi govormentoré hoói ar kessú zodi Thuaimar Naingoré tuai zodi dóri felai faijjé héen hoilé Mog bagir bol báñgi zaiboi. Hás gorí murubbi ól, onorá eggúa báfi so, beggúnottú demak asé. Bangladecór uore Bangladecór hókumote Bangladecór Bandorbonor Mogoré, híyantu hokkán farar Mogoré zendilla sáik gorér. Kiyólla Mogor hálot federa óigiyoi de yían sóke dekí baade. Tóile héçe Bangladecót honó cánti nái. Tóile toóu Thuaimar Nainga híkka kiyólla aiccé héen hoilé, ARSA lla bóli othíkka neeli no fari. Yá buzá foredde. ARSA tonzimolla bóli othíkka zai no fare, hondhíkka héen hoilé, zetará Bormar govormentor lorai gorédde bagi ókkol aró asé, ítarar híkka Thuaimar Nainga zai no fare ARSA tonzimolla. Tóile híyar baade oinno mikká zailé yó Bormar militeri dhoraiyé. Tóile héntu áñçi ikká aiyér áñçi Bangladec sur gorí gólibolla program goillé eçé ARSA ye embuc loi boi táikke de hítaralla bóli íte lori no fare. Tóile híyantún ARSA ye taré dóribolla surot goijjíl de thaimor mazé Mog bagi aiyé, Mog bagir loi maramari gorí diya. Tóile híyantún yá ze kiyá kiyal raikkíl ARSA ye híkkattú no aiyé de héndilla óibo. Tóile but loi faruk, no loi faruk, zeéndilla faruk, héntu hálor laine, fanir laine ai Bangladecót gólai diyé de héndilla óile óit fare yían. Kiyólla murubbi sáb ibár hotá loi buzá giyé híyan, maramari loi, murubbi sábor hotá loi, Thuaimar Naingor mamela loi borabor cóte cót biccác zani aiccí. Buijjó né? Hétolla hoitó somodde, Mog bagi beca beci moror hoiyé de fúna zar. Kintu moillé yó toóu Mog bagi ebar ma ficcá no za, kiyólla Thuaimar Naingalla bóli. Yián ókkota dile loiyé. Tóile hé hísafe Bangladecór bútore ók ar bidecóttu ók, zetará Rohingya koumor zat ói baade, Rohingya koumolla zattú furani asé, e manúic iíne zodi Bangladecór hókumotoré zodi hoóiyaré zodi híyan gorái faro de óile, Mog bagi hé durot den cóigiyoi de yían sóke dahá za. Tóile kiyólla Bangladecór uore yó Mog bagiré hókumote héen goillé, kintu Thuaimar Naingoré yó hára felailé zar zagat tei zaibói. Tóile héçe beci issá Mog óiye de Bangladecór Mog, Nepalor Mog, Sri Lankar Mog, endilla endilla yá. Tóile yían, Thuaimar Naing zodi dóra háile mottor ze decór gún hé decót zaibói. Tóile hétolla hoitó somodde ze ze dur fare hé dur cesta gorí hóbor sai, Yián murubbi sáfe hoiyé de hotá yiánoré onora gom gorí kéyal goríyaré Bangladecór mazé zana.